Härra Laigna, me oleme Hirve pargis ja Hirve park on Eesti rahvale väga sümboolse tähendusega. Siit algas pihta 87. aastal vabaduse liikumine. Kas teie kui toona olite Eestis, vaatasite ühiskondlikke sündmusi, võisite teada, kuhu me välja jõuame 20-30 aasta pärast nendest sündmustest? Selle küsimuse olen ma ju väga valuliselt läbi elanud. Juba väga noorena lapse eas olles lugenud jubedaid planeeringuid tuleviku kohta. Oma teadvuses ja mõistuses ma teadsin, aga inimene tahab ikka loota. Ja 90. aastatel, kui täis niisugust vaimustust ja indu ja et nüüd teeme oma riigi. Ja 90. Algupoolel oligi niisugune enesetunne juba, et tulebki. Aga siis 97 oli juba esimene niisugune tõsisem märk sellest ja 97. Aastal oli esimene sõjaline õppus, kus välisriigist tulid, noh, Ameerika väeosa oli. Ja kui nad Paldiskist tulid maale ja siis see väeosa marssis mõda seda teed. Ma vaatasin neid jalgu ja siis oli äkki realistlikult selge, et nii uus okkupatsioon algab. Et kui on ikka võõras sõduri saabas juba siin, siis oli toimunud ju ainult pendli liikumine ühest kohast teise. Eesti on puhver maa. Ma millegi pärast ei taha kasutada sõna riik. Teades, mis on riik, siis ei saa seda kasutada. Ja puhver maana oleme me ajaloos käinud ikka niimoodi ida, lääs. Vahel see pendel käib aeglasemalt, siis jääb seisma pisut, aga hakkab jälle tagasi tulema. Nüüd on ta läinud siis sinna lääne poole ja ilmselt kerkib veel, kuni ta seisma jääb. Ja sellest on tingitud üks kurb loolus Eestis. Alati on kaks Eestit. Kuna Eesti ikka allub kellegile väljas poolt, välisriigile, välisjõule, siis see on saanud eestlase psüühikas niisuguseks ületamatuks naelaks, mis pähe on taotud. Et kui kujutame ette olukorda, kas Eesti saab üldse olla iseseisev riik? Nii. Ta pole seda kunagi olnud. Ta ei ole seda praegu ja ei hakka kunagi olema. Aga siiski üks võimalus on, et ta on iseseisev riik. Kui me elaksime sellisel planeedil, kus on ainult üks suur meri, maailma ookean, ja selles on üks ainukene saar, Eesti, siis lihtsalt ei jää muud üle. Aga kui nüüd me avastame, et selles ookeanis on veel üks saar, siis seda rõõmu. Ometi me leidsime kellegi, kellele alluda, kelle moodi olla ja kelle seadusi hakata täitma, nii et siis on see suur mure küsimus lahendatud. See on üks traagiline niisugune nii sügavalt geenidesse sisse juurdunud ja mis siin imestada, kui kasutada näitliku õppevahendit. Meil on selline teema, kus ma võin seda näidata. Siin on siis aasta Eestis olnud poliitilised võimud, võõrvõimud. Otsast on kaks lippu puudu, siit vasaku või selle poole pealt. Siit on puudu siis Euroopa Liit ja miks ka mitte USA siis, nii, kes on meie uued allumised.
No siin on näitliku vahendina see pandud ja selle rea eest palun mitte minu peale isiklikult pahane olla, kui mitte siis ainult selle pärast, et miks ma seda julgen näidata, aga siin on meie ajalugu, palun. Ja kõigil nendel aegadel on välisvõim teostanud ennast ju kohalike inimeste läbi. Ja kõik välisvõimud on olnud rahul ja avaldanud kiitust selle eest, et on hästi teenitud neid võime. Ja selle tõttu on meil domineeriv sulase meeleolu, mitte peremehe. Ja selle tõttu on alati kaks Eestit. Ametlik Eesti, kes on küürus siis kas sitta või läände või põhja või lõunasse või kus tahes või igale poole korraga. Ja siis Eesti rahvas, kes siis peab siis alles jääma kõigis nendes olukordades, mis siis vahelduvad. Nii et küsimus meie jaoks on iseseisvus, mida tuleb säilitada oma teadvuses, oma psüühikas, vaadata kõiki võõrvõime ajutiste ja mööduvatena ja kõigi nende juures osata jääda ise endaks. Osata selget vahet teha selle välise muutuvuse vahel ja selle vahel, mis me ise oleme, peaksime olema ja saame olla. Ja see sõltub juba meist endast. Paneme ju tähele, kuidas ka meie poliitilises elus, nagu jälle viimastel hääletamistel välja pakuti, et nüüd Eesti tahab olla Rootsi moodi. Miks Eesti tahab olla ikka kellegi moodi? Miks? Miks me ei või olla oma moodi? Ikka me otsime, kas on keegi, kelle moodi olla, kelle järele hakka kõiki tegema. Seal tehakse nii, siis tuleb teha nii. Aga miks? Või mingi suur riik, kes on niivõrd erinev oma mineviku, ajaloo, psüühika kõige poolest. No kuidas me saame olla Ameerika moodi? See on absurdum, eks ole. Et kus on see meie enese austus, enese uhkus? Miks me ei julge kõike seda, mis tegelikult meil on ja mis meie identiteet on nii Euroopa kultuuri mõttes kui ka ürgsemas mõttes? Miks meil ei ole seda niisugust julgust ja uhkust öelda, et aga meil tehakse asja nii ja meie teeme nii. Meie tavad on niisugused, meie traditsioonid on niisugused. Nii. Me ei pea teiste järel midagi tegema. Ja see on niivõrd masendav see orjalik lömitamine, kes on siis see inimtõug, kes siis alati võõrvõimu koha peal teostab. See ongi see iseloom, selle iseloomuga inimesed, selle loomusega, kellel on rõhutatult majanduslikud huvid väga tugevad, siis nad koonduvad sellisteks rühmitusteks ja kui poliitiline süsteem võimaldab organiseeritud grupeeringutel, kellel veel raha ka on või kui raha ei ole, siis on väga lihtne võõrvõimul neile mingi niisugune rahaline võimalust kätte sokutada. Ja kuna neid huvitab ainult isiklik heaolu, siis on üks kõik, missugust võõrvõimu või keda nad teenivad. Üks kõik, kes ainult maksab. No neid nimetatakse reeturiteks, kes on rahvuslikud huvid reetnud. Ja nendel on täiesti üks kõik, ma kujutan ette, et see kantselei laua sahtlis on unik lippe ja et mis täna on, missugude lipp täna on. Ja mingisugust muretega küsimust vahetada lippu, see on nii kergelt käib. Kirjutada täna avaldust, astuda kommunistlikusse parteisse ja võidelda surmani või elu eest, leenilike ideede eest ja sama rahulikult panna homme sinimust valge ja mingit vahet ei ole. Ja see põhjustab sellist tülgastust, et tõesti ei taha kuulda ka näha sellest enam midagi. See on kindlasti üks põhjus, miks väga paljud on tõmbunud eraklusse.
Ma ei looda ega usu enam midagi. Aga see muutub epideemiaks ja seda näitab ju, kas saab olla hullemat iseloomustust praegusele Eestile. Mitte ei taha sõna riik öelda. Kui siit 150 000 inimest on ära pagenud. Ja siit tulebki välja see kurb loolus, kuidas ajalugu kordub. Korduvad kaks asja. Baasid ja küüditamine. Olemuslikult kordub see praegu uuesti. Enne küüditamine, siis baasid. Küüditamine on sunnitud lahkumine isademaalt. Kas sind viiakse siis vägisi kaubavagunisse ja viiakse itta või luuakse olukord, et sa lähed ise ära. Sisuliselt on tegemist sundküüditamisega. Nii. Ja noh, muidugi siis jälle võõrriikide baasid. Nii et see on see meie Eesti traagika. Ja ainuke võimalus on siis see teadvustada ja osata vahet teha, mis on kodus ja mis on väljas. Tuletades meelde nõukogudaegseid Moskva sõpru. Nende hulgas oli hulk väga toredaid, intelligentseid juudirahvusest inimesi. Ja auväärne ülikooli professor Julius Schreider või võtame Aron Gurevitš, suurepärased õpetlased ja võrratud inimesed. Ja siis naerdes esikus pani pintsaku nagisse ja ütles, et nii pintsaku koos partei piletiga jätame esikusse ja nüüd läheme oma juurde. Et väga ilusti osati vahet teha. Nii. Väga selgelt. Et siit esikust seda piletit ma kaugemale ei vii. Ja. See oli meeldivad mälestused nendest inimestest, kes ka oma töös, oma eriala tõttu, kui nende raamatuid ja tõlkeid vaadata, jäid ikka jäägitult ausaks. Ja tegid suurepärast kultuuritööd. Nii et noh, millest me siin räägime. Aga praegu on küsimus, kui ennem on olnud lihtsalt küsimus võimude vahetuses. Liivi sõda, Põhjasõda, nad hävitasid otseselt palju füüsiliselt inimesi ja noh, kõike, mis hävitatakse sõja ajal. Aga alles jäänud rahva hulk oli psühhiliselt ja füüsiliselt terve ja kosus kiiresti. See kiirus, millega kosuti ja see kiirus, millega assimileeriti Eesti rahva hulka ja eestistati täielikult. Me teame, ingerlased tulid ju seal Tapakandis on nende järel tulijad ju palju. Et neist said kiiresti eestlased vast kõige paremas mõttes. Noh, ka ütleme rassiliselt ja sugulasrahvas, nii et see selle tõttu läheb nagu kergemalt ja kiirelt. Aga taastus kiiresti. Aga see, mis nüüd toimub, see on elualuste hävitamine. Nii. Ja siin on juba oht, tõsine oht sellele, et kas selle sajandi lõpul, kui midagi erilist ei juhtu, on veel Eesti rahvast. Aga praegu on palju otsesem oht. See on see, et suurriikide vahelises võimumängus me oleme lihtsalt tükk maad, mille peale toetada jalga. Nii. Kas me elame või sureme, see ei lähe korda kellegile. Riikidel on huvid. Riikidel ei ole sõpru. Nii. Ja praegu on oht, et meist tehakse sõja tallermaa. Ja siis on tõesti, mis seal vahet on, kas meid taotakse punasel alasil valge haamriga või valgel alasil punase haamriga. See, keda taotakse, oleme meie. Nii.
valik on niisugune. Kas Eesti ajaloos on olnud mõningaid perioode või hetkei, kus oma riiklus, oma tahe, oma väärikus on sõltumata kõigest orjalikust pärandist kuidagi eriliselt esile tulnud ja öelnud, et aitab jamast, me tahame olla ise. On olemas meie ajaloos hetki, mida me võime asetada endale eeskujuks. Kindlasti on. Ametlik avalik versioon Jüriöö ülestõusust on meil ju nii lapsepõlvest teada. Pornühe tasuja ja kõik muud asjad. Aga Uku Maasing, kes oli kahtlemata niisugune peaaegu Eesti rassist või väga andunud Eesti meelsusega inimene, on kirjutanud uurimuse Vaskuks ja Vikaaria lohult. Ja tema käsitleb Jüriöö ülestõusu hoopis teisiti ja täiesti teisiti. Tema näeb selles ordu taotlust saada Taani alad enda kätte ja näiteks, et Padise kloostri hävitas hoopis ordu, mitte ülestõusnud eestlased, sest mis viha pidi olema siis tertslaste vasta, kes tegid samamoodi tööd nagu kõik talu inimesed. Nii. Võin näite tuua praegu Prantsusmaal, kus taastati üks klooster. Ülikiiresti kohalik elanikkond võttis omaks ja miks. Ma rääkisin külades talumeestega. Meie teeme tööd, nemad teevad tööd. Meie künname põldu, nemad peavad aeda, eks ole. Noh, oma inimesed, meile lähedased, mõistetavad. Ma arvan, et parim aeg on olnud siis, kui on pikk rahuaeg. Meil tuleb kõigepealt oma ajalooga taastada see õige suhe, aga seda vaevalt juhtub. Näiteks Edgar Walter Saksa raamat Eesti viikingid. Kui sellel teemal rääkida ametlike ajaloolastega, siis nad hakkavad kõik vinguma ja nina kirtsutama. Ja kui ma küsin konkreetselt, mis on see, mis seal vale on või mis ei meeldi, noh jah, ta arutleb seal, ma Ma arva saan lugeda ajaloo raamatut, kus on nii vähe arutlust ja kus on põhiliselt siiski ainult kroonikatest välja toodud. Ordu aeg ei olnud hulle aeg, ordu aeg oli lihtsalt vasall sõltuvus. Nii. Eesti ülikud jäid alles, hiljem nad saksastusid, liitusid Saksa rüütelkonnaga. Eesti päritolu me ju teame umbes 30%. Eesti ja Liivimaa rüütelkonnast oli Eesti vanemate päritolu. Nii et pärisorjus kui selline oma klassikalisel kujul tuli ju alles Parun Rooseni deklaratsiooniga 1745 või 50 seal kandis. Nii. Ja seda klassikalist hullu mõisa aega oli suhteliselt nii lühem aeg. Ja parim aeg selles mõttes on eestlastele olnud ikkagi 19. sajandil olid need tegurid, mis lõid eneseteadliku, rahvusteadliku rahva. Tsaari riik kandis, ütleme niisuguse kõrge arusaama sellest, mis on riik, mis on väärikus, mis on au, mis on tsaar. Peterburi eestlaskond 50 000 umbes, kes seal, sealt ju tuli see, sellise mentaalsusega need inimesed, kes Eesti riigi tegid. Nii. Tähendab, see suur Vene tsaari riik andis neile selle kultuurilise tausta. Nii et Saksa kultuur, mis siin kohapeal oli, Põhja-Eesti ju orienteerus, ma tean ise, ma olen sealt pärit. Tallinn oli kaugem linn, Peterburg oli lähem linn. Nii. See kant, kust mina olen pärit, sealt, noh, Paalenid Palmsest. Need olid ju Peterburi õukonnas kõik, eriti kõrgetel kohtadel. Eesti ja Liivimaa kindralkuberdel Karl Magnus von der Paalen rahva poolt armastatud. Kui lugeda Palmse mõisa asju, kuidas
talurahva peres lastele vaderiteks taheti kutsuda ikka keda? Mõisarahvast. Nii. Elab suhtlemine oli, see oli nagu üks pere kõik. Aga see sõltus jälle mida? Inimestest ikka. Me ei leia samasuguseid häid kirjeldusi näiteks naaber mõisast Sagadist, sest seal oli mõisnik teistsuguse karakteriga ja teistsuguse loomusega ja ka päritoluga. Kõik ju sõltub ikkagi lõpuks sellest inimesest, kellega sul konkreetselt tegemist on. Mis sugune ta on, kuidas ta suhtub teisesse. No, Palm, see on niisugune väga kaunis näide sellest. Tänase päevani rahva pärimustes on ainult ilusad lood, mitte midagi halba sellega seoses. Ja sellest Palm, see on ka ise väga ilus mõis, üks ilusamaid võibolla. Aga vabadussõda, kas ei olnud just nimelt selle vaimsuse üks selliseid kaunimaid õisi? Vabadussõjas realiseerus see rahva küpsus. Ja küpsus on alati see, et mees võtab relva. Ja et mehele aade on suurem ja tähtsam isikliku elu hoidmisest. Need mehed võitlesid riigi välja. Neid nimetatakse vabadussõdalased. Nüüd, kui Eesti riik oli välja võideldud idealistide poolt, kellele libises Eesti vabariigis siis võim kätte? Kas vabadussõjalastele jäi võim, kes riigi välja sõdisid? Või saamamehed? Ja vaat siit hakkab nüüd siis meil see õnnetus jälle pihta. Suhe oma ajalooga, me ei ole andnud õiguslikku hinnangut Pätsi tegevusele, Laidoneri tegevusele 1940. Me ei ole tänini rehabiliteerinud vabadussõjalasi, ehkki paneme sinna suure samba püsti. Räägime aga vabadussõjast, aga kui sa küsid, kuidas vabadussõdalastega lood on, siis krimsutatakse nina, vaadatakse siin pahaselt ja vihaselt. No kui me ei tee ise oma ajalooga ausaid vahekordi, kuidas me saame siis midagi edasi ehitada, kui me elame valees. Kui me jätkuvalt elame valees, valetades ise endale ja valetame ka täna. Kõne hakkab pihta tavaliselt nii mingil tegelasel. Eesti on demokraatlik, iseseisev, suveräänne õigusriik. Järgmine lause on, lähtuvalt sellest, et me kuulume Euroopa Liitu ja NATO-sse, me peame ja muudku peame midagi. Ja seal juures oleme ikka suveräänsed, iseseisvad. No, kuidas saab seda vaadata rahulikult pealt ja seda mängu kaasa teha? No? Mis näo, kui ma vaatan ise endale peeglisse, kui ma olen abet ajama? Kas sa oled samasugune närakas või? Nii. Ma olen Eesti ofitserina andnud sellele dokumendile tõotuse. See on mul olnud alati kaasas ametis. Niimoodi nagu näha juba, ta on kulunud ja märkusi täis kirjutatud lisandeid, asju kõik. Kui on antud tõotus kaitsta põhiseadusliku korda eluinnaga, siis ma pean seda dokumenti tundma ja austama ja nõudma selle dokumenti täitmist kõigilt. Nii. Ja mis nüüd öeldakse? Nüüd maksavad ainult tõlgitsused. Te ütlesite, et Eesti ei ole iseseisev riik. Kuidas me võiksime iseseisvaks saada? Mis meid veel võib päästa? Siis iseseisvus on sisemine ja väline. Nii nagu vabadus on väline ja sisemine. Välise vabaduse võib vabalt hingelt röövida, aga sisemist ei saa röövida. Ja millise võimsa enese tunde annab sisemise vabaduse tunne? See pole keegi tunne, see on seisund. Kas kunagi nõukogude ajal nõukogude riik oli minu jaoks mingi niisugune kosmaarne suurus? Ta oli minu jaoks alati võidetud, sest ajaloolasena ma tean, et kõik on ajutine. Kõik on ajutine. Nii.
igal ühel on oma aeg püsida, kui see aeg täis saab, siis hoia keegi püsti. Kui aeg täis ei ole, ei lükka keegi ümber. Aga kui aeg on täis, miski jõud ei ole siis enam üle, siis läheb. Nii. Kui palju te sellele kõik, kaasavatud sellele mäele, seal aega annaksite? Siin on see tragöödia, et mingi aeg võib kesta ajaloos pikemalt kui inimelu. Ja inimese elud jäävad isegi mitu põlve, jääb selle ühe tsükli sisse. Ja see tsükkel tundub nendele siis igavene, ainukene, õige ja umbes nii, et nii on olnud, nii on ja nii alati jääb. Nii. Ma võiks huvitavaid lugusid rääkida sellest, kuidas seitsmekümneteisel aastal avalikus esinemises ma ütlesin otse välja 120 inimesele, et umbes 20 aasta pärast on lõplik kriis käes. Ootasin välja kutset vestlusele. See on ikkagi tõsine ütlemine, eks ole. Ei tulnudki. Imelikkel. Kuidas siis maha magati, eks ole? Kõike ju jälgiti. Ja siis oli moment, kus ma ise tõssin selle küsimuse üles, et mis töötasin teete, et kus on valvsus. Et mina ütlen selliseid jubedusi ja siin ma olen, eks ole. Tead, mis vastus oli? Me teame ise ka, et nii läheb. Ja selle tõttu seda üleminekut valmistati ka suhteliselt pikalt ette, mis näitab, et maailma asjad käivad mingite suuremate planeeringute järele. Kui vaadata meie lääne ühiskonna mandumist, siis hiljuti oli üks kõnekas fakt statistikast Eestis natukene peale kolmandiku Eesti noortest meestest on üleüldse võimelised relva alla minema. Kõik teised on kas permanentselt või siis ajutiselt kõlbmatud üldse sõjaväeteenistuseks. No, elementaarne on mõelda selle peale, et see pole nagu riik ka miski, siia on vaja lihtsalt kohale tulla ja väikese sõrmega selline moodustis ümber lükata. Kui vaadata tervikuna seda, mis siin toimub, siis tundub, et väga kaua see pull siin kesta ei saa. No selleks ei pea enam ju üldse profet olema, et näha, mis siin, see on juba niivõrd ilmne. Aga seda enam paneb mind imestama inimeste enese petmise võime. Püsitakse illusioonis siis veel, kui juba tõesti on niimoodi, et noh, et kõik on juba näha kõik. Ikka püsitakse illusioonis. Ja ma olen näinud neid ametliku Eesti patrioote, nad on tuliingelised patrioodid, aga nende patriotism on ametlik Eesti. Ja selle ametliku Eesti kohta ei tohi ühtegi kriitilist sõna öelda. Kui sa ainult nimetad autorollosid ja webfondisid ja 10 miljonit ja kogu seda korruptsiooni ja põlevkivi meeleeitiku kaevandamist juuta osariigis ja Estonia, Neiri ja kõik seda, mis siin on, siis öeldakse, et sa oled Kremli agent, putinist. Nii. No, mis sa teed? No? Kas siis patriotism on see, et ma kõik väärnähted kiidan heaks sellepärast, et need on meie väärnähted? See on enese petmine ju. Nii. Ja see enese petmise võime on kummaline. Ja. Mis on teie jaoks väga lühidalt selle intervju lõpuks rahvuslik väärikus? Me kasutame ühte olulist sõna mitmemõtteliselt. On sõna uhkus ja on sõna upsakus. Mõnes teises keeles on see vahe tegemine ka kõnekeeles palju selgem ja õigemalt kasutatud. Väga naljakas on lugeda niisugust asja, kuidas, või natuke imelik, kuidas keegi on jälle kohutavad uhke millegi üle. Nii.
Ja siis mõtled seda vana ütelust, et noh, see kuke uhkus või niisugune, et milles siis seisneb tõeline uhkus? Tõeline uhkus peaks seisnema väärikuses. Aga tauline kuke uhkus kipub rohkem olema upsakus. Vaad väga hästi teevad venelased vahet. Vabandust, et ma nimetan nii jubedat asja nagu venelased ja veel hästi. Ja. On gardinja. See on siis see uhkus, mis on religioostelt mõistetav. Ja gordost on midagi muud. Gordost on positiivne. Gardinja on halb. Nii et võiks siis niimoodi öelda, et me oleme uhked, et meil ei ole upsakust. Kui niisugust sõnade mängu teha. Et väärikust peaks olema. Uhkusega tuleb olla, ta peab olema väärikuse poolt kontrollitud. Me oleme kahjuks pidanud rääkima täna paljust, mis ei ole meeldiv ja ei ole hea. Natuke nagu sünged pilved kõige kohal. Aga me peaks siiski, mis võib siis olla pääsemine? Vaatame Euroopa kontekstis. Euroopa kultuur pärast Rooma langust on ikkagi kristlusele üles ehitatud. Ja on olnud Euroopa ajaloos mitmed renessaansid. Karolingide renessaans 9. sajand või 8. lõpp 9. sajand. Ottoonide võimas renessaans 10. sajand, mis tõi kaasa ka tänu talurahva eest hoolitsemisele keisrite poolt võimsa demograafilise plahvatuse. Siis see klassikaline renessaans, mida me nii üldise renessaansi nime all teame. Ja nüüd on küsimus praegu kogu Euroopa suhtes ja meil ka. Kas me oleme võimelised veel üheks renessaansiks ja jääme ellu või me hukkume? Ja meist lihtsalt sõidab see teerull üle inimeste poolt, kellel on passionaarne paisuv energia, siis religioosne usk, ideena, mis meil vasta on panna, majanduskasv ja tarbimine. Ja. Nii et küsimus on praegu kogu Euroopa ja meie enda elus ja surmas. Me kas leiame uuesti elava sideme oma kultuuri alustega või me hukkume. Ja sellisel juhul religioosselt võttes on hukkumine Jumala karistuspattude eest, kui niisugust, nii ütleme, kiriklikku kõnepruuki kasutada. Aitäh teile, härra Einar Laino!